Namhlanje kuhlangana iminyaka eyikhulu kwenzeka isibhicongo lapho amaphoyisa angesikhathi sakudala ngaphansi kwe-South African Union adubula khona abulala abantu abayikhulu namashumi ayisithupha eBulhoek eNtabelanga ngaseKomani e-Eastern Cape. Kulesi sigameko esenzeka emalungwini ebandla iChurch of God neSaint of Christ eyayiholwa ngu-Enoch Mgilija kwalimala abantu abevile ekhulwini. Abalandeli bebandla abaziwa nge-Israelites babekhonzela emhlabeni oseBulhoek bethi le ndawo yabe ingcwele ukukhonzela kuyo. Le ndawo manje isiphenduke isizinda samagugu. Nanku umbiko noAbongile Yantshisi. Sibulise kuni estudio kunye nakubaphulaphuli emakhaya sizanqo kumhlaba waseNtabalanga ngaphandle kwaseKomani apha kumasipala wesithili Chrisani nalapho kuzobanjwa inkqubo yesikhumbuzo yabo babhubhayo ngokunganalisini bebulawa ngamapolisa nge-100 years ago. Ecaleni kwam ndinayo umphathisa wesebe lezobugcisa nenkcubeko nezemidlalo apha ephondweni umama uFezeka Nkomonye. MEC, ukubaleka kolisuku singathi kubaleka kangakanani? Namhlanje iminyaka elikhulu emva kokuba kwasweleka ngokungenalusini kubulawa abantu ababezokhonza apha eNtabelanga bebulawa ngamapolisa engcinezelo. Lubalekile ke lusuku kuba silukhumbule kuba lubonakalisa indima ethe yadlalwa yinkonzo ekulweleni inkululeko yeli loMzantsi Afrika, kwaye lubaleke ngento bana kufuneka imini ezinjena sizibalise ngokwethu ngendlela yethu singazibaliselwa ngabo babengabacinezeli, sizokwazi ukuba isizukulwane esizayo sizibonise ukubaluleka kwemini ezinjena nokuba kukhona abantu abancama ubomi babo kwaphalala igazi for le nkululeko siyixhamlayo namhlanje. Nathi sinalo singabantu abatsha sinalo igalelo esimele uba silenze sifunda kwezi mini ezinjena. Ndiyabulela kakhulu mama ngexesha lakho. Lowo ngumphathisa wezesebe umphathisa wesebe lezobugcisa kunye nenkcubeko apha ephondweni umama uFezeka Nkomonye. Sizithathe izindambo sizibuyisele kuni estudio.